ngwata. Ĩĩ. Yeah. Akũthi Mboni Benje yu vala mavikie na nĩngĩ ti kwasya twinge syene nthĩ. No. Nĩ ene nthĩ kũmanya haki syoo. No, no. Nũndũ wĩ mũsikalĩ, ĩw'o ũkaĩtye mbesa ĩla kiwĩosa na kĩko kwĩka nesa. No tũtekie responsibility, yes, ya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Leadership, accountability. Ele, ele. Kuma grassroots, no nginya yu ta ene nthĩ twĩyĩelewe nĩ ĩthĩ yao. Ĩĩ. Na twĩ take responsibility. Ĩĩ. You know, no ũndũ ũmwe na ũndũ wonaa ĩ. Ĩĩ. Tasi mwĩ ngalĩnĩ ũisya abiria. Ele. Na ofisa wa traffic ayũngamya ngalĩ, maybe yĩna makosa. Ĩĩ. Na yu emwĩkalya vu, na ndeka mbao kana ndeka 30, aing'ang'ana na ndeleva na conductor. Na ti aĩ nĩ kũmwandĩkĩa kotini, na ti ũmwandĩkĩa. Kũandĩkĩa. Aiye, ete ongela, ete ongela. You know, vandũ va ĩ, ithyĩ twĩ abiria tũlikile ngalĩ ĩno na twĩ na mĩvango yitũ kũla tũendete. Andĩkĩa ngalĩ kwani. Ngalĩ ĩno yĩna mavĩtyo, mĩandĩkĩe kwani. Atwae abiria kũla matwaĩte. Na thũka polisi, kotini, kotini, na vala wa mwandĩkĩa. Yes, kĩu nĩkyo kyaĩlĩte kũkĩendea. Kũtũngamya ndatĩka 30 mũing'ang'ana, aile welo ne wa ongo ya nata. Ai, na mboni cha isu ukokela unene wiwa, we, kasi ndisije kwambia, wewe unafikiri wewe ndio nani? Wewe unafikiri unapeleka wapi? You tell them. Yeah. So, no nginya tũtake responsibility ta Kenyans ya kũpush accountability na good governance. Na tũthaĩle ũtewa wia. Ai mũndũ aile kũtea wia wĩ Kenya. Yes. Ai mũndũ aile kũtea wia. So ithyonthe nĩtũ need kwĩtha twĩ ngũnũ na twĩ metho nthĩnĩ wa kũkitana na ti ũlũsani w'oko na kũsukumĩa good governance katika counties zitũ, katika constituencies zitũ. Bursary ũndũ siũnenganwa, wĩthe tivu tũsyaĩĩsye twona mathĩna tũkashout. Ĩĩ. Tũkethĩa ona mo atongoi nĩmamanya ĩĩ twĩ metho na nĩtũsyaĩĩsye. Yes. Twende na ũmina tũye mũkate na mũkate ũla tũya nĩ mũkate wa Kingsmill, mũkate ũla tũya nĩ mũkate wa Kingsmill. Likana ĩndĩ mũkate wa Kingsmill nĩ mũkate mololo, nĩ mũkate fresh, nĩ mũkate ũtanukĩka.